Hello guys, once again welcome back to my channel. Aji toh sokan kheti te jabole ase. Moikhan tinjun aro age te bi jaise. Toh tate phale jungle bi bishi olai na thakibo, bishi din ja nai. Toh etu sabole jai ase. Aro sabji khan bi olai na thakibo. Toh skip nakurina sai thakibi. Tate phale ki pabo, etu apni khan ke paise koile dekhai dibo. Aya, dhan khan bi eman dangor hoi khatam hoise. Mokai khan bi khabole time bi pongji ase. Etu toh manu khan la ase. Moikhan la toh pongjibole time olop bhal nai. Etu toh pumpkin la rushi. Oi, eman bishi. Etu para shuru ase. Moikhan la kheti toh. Tate niche tak thakibo. Pongja bi pongji ase ete toh. Aya, aji toh nodi bi eman letera. Pani bishi bhorta hoi jaise naki? Aya, dhan khan bi eman dangor hoi jaise, etu mokai khan bi sabi toh. Wow, how beautiful they are. So, moikhan toh yate rukhibole ase. Pongji jaise kheti la ghor. So, agli rati te manu bi homaise. Duita mota na. Aro sati bi advance. Aya, mokai khan toh eman dangor dangor hoi jai na. Pura line kurina sabi toh, aya, eman sundor. Eman khushi de aji toh. Eman din bishi de ahishe. Ena sundor sundor paishe koa. Sabi toh etu mokai khan toh. My God. Aro etu toh mas dhuribole la jal. Etu bi sokani kurina ase. Hello, beautiful. Hi. Etu sabi toh, etu bura toh chuakli kiba de kheti te khomaishe toh. Kam bishi kurishe. Nakobi. Bishi kurishe na? Kam kora to. Sabi na, ite ekbar sabi na. Hoi to, iman bhal. To ase, tala phul khan olai ase. Aru tate tala guti bi olai ase. Aya. Etu lal to hua nai, hua to. Hoilebi olai ase tai. Etu toh cucumber la kiba ase, rushi ase. Hoilebi etu toh nai naki, enia sai hisab te thura nai naki, alak ke sai sabo. Thanda ase etu pani toh. Etu khabole ase. Etu te bamboo para kiba banai loi jai ase. Tate khabole ase. Pani khabo etia aro. Jungle la pani kha toh na alag taste ase de. Thanda kurina na. Thanda hoi jaise. Pet bhitor te bi thanda thanda. Sabi toh, kheti te khoma khan para. Etu choha ase etu. Aru etu mas khan. Aru etu ki bandi na ase etu toh najane. Oh, etu bi mas bandi na ase hoishe. Ai, ai. Jui thik para cholai na. Etia aro pura cha banabole ready hoi ase. Te biscuit khan loi na anishe. Aru etu cha banabole la. Aru etu kheti la malik asli wala. Aru etu cha khabole pura ready. Cha khai lobi. Aya, sabi toh, tuki jai. Khabi di ase. Etu white shirt wala sai toh. Tai nathaka thaka najane na. Khabole lage iman khetai. Etu back side la mota sare eman smile para sai. Sare aru sai. Yate kiba chawal lagai rakhi dise. Phuta bi phuta nai. Etu toh pani pani kurina sunlight bishi ase na, etu karne khabole. Aru moi toh etia pakabole la sabji bisaribole jai ase. Sunlight bi bishi mari ase aru hawa bi bishi. Oi, oi. Jai ase. Iman up to nami ase. Etu phale lobole ase, etu phale la lobole ase. Etu phale ase sabji khan. Yate cucumber la rushi eman bishi ase. Paile bhal asile. Pahana nai. Chutu hoile bi. Ajikali toh eman bi hua nai na tai ola. Pai ase yate. Etu. Eni khai dibo naki? I can't wait. Ki hua? Loa bi naloa bi tukura hoi jaise. Aro ase na nai? Sai sabo. Etu paise de. Aya, sunlight over mara para. Etu ghas la osor te rest kuri ase. Aro etu bi khabo. Tai la season toh eman hua nai na. Eman dangor bi hua nai. Ekta piece paise. Eman mitha. Sabji karne toh, aji toh, enia khan pakai na khabo. Etu khan loi jai na khabo. Etu khale bishi taste ase de. Lai pata bi pura harai khotom. Etu duita ase, etu bi loi na khara. Yate beans khan thuri ase nai, sai sabo. Yate para suru pabole ase etu beans. Beans bi roi de aro. Season par hobo pura sob. Sabi tu etu. Eman bishi pai ase toh. Ya, pa bi napao ni, na hoise etu beans toh. Yate bi cucumber ekta pabole ase. Chengai na, chengai na. Kote ase? Oh, etu. Eman dangor bi hwa nai etu bi. Hoile bi lobo. Etu. Duita. Aro ase nai? Etu bi dangor ekta ase. Etu toh, eku nohoi, etu toh church te dibole rakhibo, olop dangor hol te. Aro etu. Etu bi pumpkin thuri na ase. Etu. Tala osor te eman najabo. Etu ase. Aro etu toh boil kurina khabole la. Bishi taste ase de etu. Oh, opor, opor te bi ase. Ase. Wah, ya. Gun huna hisab te toh bishi taste hobo nishina ase toh. Rui lo na. Ai. Sunlight toh over hoise kwa. Eman dangor chinda kurina ase koile ghas toh. Khuri bi thake. Sabi toh. Yate ekta uncle ase. Tai toh than bhitor la jungle sapha kuri ase. Sabi toh taila matha la umbrella. Chutu ase de. Sun heat te save kuribole etu lagai ase tai. Than khan toh etu ase. Aro etu toh ekta tita kurina olai na, kina mati nishina Kerala koise naki. Etu la rushi ase etu. Eman bhal para ulai na ase. Yate toh kuchu lagai na ase. Yate phale dhan lagai na ase. Kuchu bi eman bhal para ulaishe de. Tate thaka ase. Aro yate tomato eman bishi dhuri na ase. Side toh green green ase de. Etu toh enai khai. Mane aro eman aro red nahoi na. Chutu chutu khan ase bo. Eman bi howa nai. Hoilebi loi jabo toh. Etu bi olop loi jabo, local la kiba ase de, onion ase etu. Etu na. Enia pai de. Khale bishi taste ase etu. Etu toh watermelon la rushi ase. Hoilebi itya toh thura nai, time olop hoi nai tai la. Etu toh Burma la na, Myanmar side la kiba ase de, piyaz ase de etu. Onion na. Etu itya toh lobole time olop hoi nai, dangor toh hoishe. Khabole saman hoishe na nai? Loi sabo. Oh, olop hua nai etu. Hoilebi taila pata khabole loi na jabo moi. Pata khaile bi bhal ase, bhal lagore na. Ya, itya toh sabji khan collect kurina khara ase. Eman sunlight mara ke. Eman bishi paise de etu. Sob chutu wala ase koina, cook kuribi koina. Cook kuribole risk dina ase. Aro sabji khan banabo. Bhat toh ghor para loi na ahishe. Ya. Etu khan banabole ase sabji karne. Sabji eman bishi paise de. Arrange kuribo etu khan alag alag kurina. Etu side te rakhishe. Etu pata khan, aro etu toh local la ki ase na etu, onion ase naki? Moi bi najane naam toh. Etu toh chutney karne banai na khale bishi bhal. Aro sabji khan hoile bi bhal ase. Sabji toh yate banai ase. Yate baas tenga aro alu, nimok mas halishe. Aro etu olop paka hoishe ke, etu hali dibo. Aro ekta kotha, bhat nakha agey te first etu khabole ase. Etya moi etu khabole matishe tahan ke. Ahi jabo etu na, local la chawal para kiba bana ase. Yate nimok olop halibo, ena kurina khabo. Etya aro etu khabole ase de, bhat nakha agey te. Bishi taste ase etu, local la chawal para bana la. Dhup bishi mara time te toh enia khaile taste ase de. Aya, eman taste ase de. Etu aro chutney banabole ase. Etu para. Moi toh idea nai. Aji first time banai na khabole ase. Moi la friend para banabole ase. Marcha aro nimok khundi ase. Ekdum gara wala ase de. King chilli khundi ase. Aro etu etya la pata. Mimi hali dishe. Nimok, marcha pura halibo, hali na. Tate jui ke bohai dibo. Mimi etu ase, banai dishe. Etu. Bhat khabole ase de, etia aro. Moi khan toh ena kuri na khai. Ena kuri na miti kuribo. Sabji mihin kura manu ke bi kiba kamurise najane. Gorom pani ba lagai dise ro, sabji pani ba. Khabole shuru hoise. Sabole simple ase de, hoilebi khaile bishi taste ase. Tate phale. Hoilebi. Taste hoi thakibo koina moi bi ena bhabna kuri ase. Etu sai ro, sabi na, tai ro eman, ki kobo, bhuk lagi na ahise pare ro. Taratari tapai ase. Etu. Taste ase. Etia aro bhat bi khai khatam hoise. To ghor te wapas naja agey te etu dhan bhitor la jungle khan na etu olop sapha kuri dibole ase. Etu la toh sapha kuri dise. Etia yate phale la sapha kuribole ase. Etu toh dhan ase aro etu khan toh jungle khan ase na. Etu khan thik sapha kuri dibo. Ena hoise koile toh dhan toh ekdum healthy para dangor hobole ase. Eman bhal para kuri ase re. Ena hoina etu jungle khan pura jama kurina yate phelai dibo. Eman bhal para kuri dise de, khatam hobole ase etia aro. Aya, finally complete hoise de, etia aro. Yate tak end hoise. Eman bishi kuri na ase. Oh, tate phale para kuri kuri na ahe na. Yate khatam kuri dise. Kam khatam hoise, etia aro yate gusul kuri na jabole ase. Aro utu mota bi khatam howa para yate phale ahi jaise tai bi. Nodi toh eman letera ase. Etu chutu wala toh olop sapha ase, yate kuri. Etia aro kheti khatam kuri na jai ase de. Sati khan toh khuri pukho para piche te rakhi dise. Moi ekla ekla kurina ena jai dise. To guys, eman te end kuro. Aji moikhan ki kurise aro ki paise etu apni khan ke dekhai dise. Aro moikhan para khai na bacha bacha bi etu khang te loi na aise moi para. To ekdam request kuri ase, notun khan sai na thakise koile moi la video ke like, share aro channel ke subscribe mari dibole na pahori dibi. So, see you in the next video. Bye bye. Love you.